Rak mahita martangiang panindang yotai ramandok mahita. Ale amanami nadi banua ginjang. Nama nopahami sian holong niroham. Nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi. Jalan napatahon hami di bagasan holong niroham. Mardongan hasarepon niroha. Huparhatopot hami donaso huhawolongi hami ho. Sian nasaroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala dongani pedang huhaholongi hami, songon pakaholongi ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi, marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo niroham. Ipe sesama nasa dosa nahulahami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panugunogon ni tondi mahami, disude ulaun nanaing ulaun nami tujolo anon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak hamuliayon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohon mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Manang ise na maniop aka patiki jala diradoti, ido na holong roha diau, alai dihaholong ida mangido na holong roha diau, aupe holong do rohaku di ibana, jala papatarokku maau tu ibana. Rak madok mahita tangiang nani ajarhoni tu hatta Yesus Kristus tu hita, ale amanami rak mahita mandok. Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua ginjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodo napuna harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi saleleng ni lelengna. Amin. Majaha mahita marsialu salusan, imahatan itu hatta, natar surat di pesalmen 10 ayat 2 sahat rodi ayat 15, di ayat 15 anon rak mahita majaha rim mahita jongjong. Akalangit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tanganna do pinaboa ni rata-rata ni langit. Masih paboa do aka ari, jala masih lehonan parbinotoan do aka borngin. Indada barita manang hata-hata naso binege suara nai di bagasan. Tolhas tuliat portibion tali pangukurna, jala rodi to pinitano ondo baritana, dibahen do disi sopo-sopo ni mataniari. Jadi songon bajo pangoli do ibana ruar sian bilutna. Lasdo rohana songon ulu balang nama nopot sitopotonna. Sian topi ni langit do habisarna, jala tolhas rodi aka topina muse pakusornai, jala dang adong labuni maradopon mohoknai. Tundeng gando patik ni Jehovah, tau si pasabam roha, si tongdo panindangion ni Jehovah, di pabisuk do natobok marroha. Tigor do patik ni Jehovah, aka si palas roha, pita do patik ni Jehovah, di patiur do parnidaan.
Pita ni persombaon tu Jehovah do na hotoktong, hasitongan do aka uhum ni Jehovah ti gordo sudena. Kumarga do akai sian mas dohot sian sere, palaki ni godang situtu. Tumonggi do akai sian situa ni loba dohot tanggule. Na posompe dapotan si paingot doho inorhon ni, godang do upani na mga radoti akai. Tung ise maumboto aka haliluon, sese sama dohot dosa akan nasa huboto. Palua mahuhut na posom sian aka haginjangon ni roha. Asa unang au dirajai. Disipe asalia jala botor au sian pangalaw sion na godangi rapita majaha. Onpe salomo maroham di akahata ni pamangaki. Doho di pakatayon ni rohaki tujolo ni mohim ale Jehovah partano batauku doho silubuhon au. Glory Patri sangat madiama. Hatidakon maha taha porsea otai, songon na di hatidakon akahalak na porsea di luat portibion, rakmat do mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom, dungi mulak mengulu diari patuluhon, namanai susurgo, lau hundul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu so salah di hata, ima halak naripas, na terbahen mangaratei saluhut daging nai. Molo tabahen rate tu baba ni akahoda, asa dioloi hita, togu-togudo sandok daging nai. Aka hopal ipe, atik pe nasay balga jalani onjar ni aka alogo nagogo, di patongon-tongon do marhite-hite amudi na mekmet, tukan lomo ni roha ni juara mudii. Tongonido nang dilai, ruas na mekmet doi, alai, godang do met pe api digalahi do tom akar ruas ni dagikta. Di pahodar do sandok dagingi, jala di pagalak do panggulmiton ni ngolutai, dunggalak di bahen naroko. Ay nasa ragam ni binatang, akapidong, ulok ro di dekke tarpatunduk do, gabe tunduk di bahen hajol maun. Alai dang terpatunduk jolma anggo dilai. Panjahatina somar pasandian doi gok bisa hamatean. Ido ula-ulata memuji Tuhani amata laos ido tapake mabuburahon jolma natinopa marguru turupa ni debata. Tian sada pamangang do ruar pamujion dohot pamurayon. Ale akadong aku
dang tama masa songoni. Tung adong ma baba ni mual sada, na marbulakon na tonggi dohot na pait. Ale akadong aku, tung terparbuyehon atta jauh maute, manang tubuh atta jauh sian hau anggur, dang terpapuas mual na asim tapian nauli. Ima sahatna, martua ma akka nau bege hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Tapasahat ma piliata, alai molotung adong do pena so pasahaton naking, tapasahat ma adong do dijolan nga dipatupa. Hata nitu hata, natar surat di Pesalmen 50 ayat 14, dohot Pesalmen opa ayat 6. Pelehon ma tu debata hamuliateon, jala gararima aka baga-bagami tunatu mimbul. Pelehon hamuma pelean hati goran, jala marhaposan tu Jehovah ma hamu. Tapuji matu hata, marede mahitas yang nomor 212. Marede mahita sai pasu-pasu. Tabige mati ting ni huriata na masa di nasa minggon. Saloma dihita saluhutna. Kapatakas majo tikting manang buah-buah dihita. Dia kananeng masa tu minggu naro. Minggu tanggal 10 sia September 2020 sada. Toktong dope hita pasahaton peliata marhite durung-durung di pitu masuk. Lau masuk kita tengananon. Jari Selasa tanggal 21 September 2020 sada, pertangyangan sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2,
padang bulan sada do sesi kambing masohok dope. Di hari Kamis tanggal 20 Tolu 2020 sada pertandingan PWMI di Patupa di Ngananon masuk pukul 10 pituip. Pertandingan P2MI di Patupa di Ngananon masuk pukul 10 siawip. Hari Jumat tanggal 24 September 2020 sada sermon calon les speaker dot majelis di Patupa di Ngananon masuk pukul 10 alwip. Hari Sabtu tanggal 25 September 2020 sada sermon guru sekolah minggu di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 pituip. Pertandingan P3MI di Patupa di Ngananon masuk pukul 10 siawip. Hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada pinaingot tu sudah ruas toktong do pehita pasahaton peliata di pitu masuk ingananon. Akar ruas ni hurian nama ulang tahun perkawinan ima mulai tanggal 10 sia satu tanggal 25 September 2020 sada adong tolu keluarga. Jala akar ruas ni hurian nama ulang tahun hari hatu tubuh mulai tanggal 10 sia satu tanggal 25 September 2020 sada adong 10 alu halak. Hatani debata songon silua tu akan nama ulang tahun didok di Pesalmen 145 ayat 10 tolu harajao do disude akka saleleng nileleng na do harajaonmu jala ponggonggomyonmu ro disude akka sudut. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan Pasahaton selamat ulang tahun Gajang Maumur Muna hipas jalago kelas ni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma mamasu-masu hamu. Undangan konferensi resort. Pimpinan Distrik 2 Wilayah Sada mengundang Bapak Ibu, para pendeta, guru Injil yang berafiliasi aktif dan pensiun di Gemi Kasih Karunia beserta majelis gereja, komisi, panitia dan seksi dan utusan manak cadangan ke konferensi tahunan sesuai dengan disiplin Gemi tahun 2017 pasal 80 halaman 85 untuk menghadiri konferensi resort putaran pertama program kerja yang akan dilaksanakan Agustus 2021 sampai dengan bulan Juli 2022 yang diadakan pada hari tanggal Rabu 29 September 2021 dimulai pukul 18 WIB sampai dengan selesai. Tempat Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Atas kehadiran Bapak Ibu, kami ucapkan terima kasih tertanda DS Pendeta Benget Rumah Horbo MTH. Nama ragam Pangido Tuhita Sude asa mobil sepeda motor diparkir di lapangan PKMI Sada. Saleleng renovasi ni gereja tahun Daksidung Dope. Pangido itu sudah ruas asa mengisi data jemaat nang dibagihon jala di paulak tu komisaris sektor manang sekretariat gereja. Jamu manami dot inanami na mangihuton parmingguan di Jabu asa taingot mangalean akka kewajibata ima pilihan dohot persepuluhan adong do tertera nomor ni bendahara ni garijata jamu manami do inanami namar minggu di Jabu asa taliar rohata lao menyumbang dana renovasi gereja. Boido langsung lihat tu panitia renovasi manang na melalui rekening nauk tertera di buletin naung dikirim tu hitabi. Tongoni matikting na masa di hita di bagasan mingguan. Ada rakso martangyak kita marede hita sian bukwede nomor 154
Purbarita Nauli. Tapauduk marohata martangiang mahita. Rodo kami tujulum ale Tuhan debata Jehovah amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Apala ditikyon dinamarpungu kami ale Tuhan di bagas na pinarbadiamon. Ima nanaeng pajupang dohoto mamuji dohot pasangapon ho ale Tuhan. Dohot martangiak tuho. Dohot mabigi hatam na badiyay nagabi sulu-sulu di hami di bagasan ngulu namyon. Mauli ate madihuali Tuhan, diudut hodo pehosa nami, diliak kodo gogo di hami, diliak ko pangurupio di hami ganupari ari Tuhan. Tukdo sude akan aporlu di ngulu nami di baik ko. Mauli ate madihuali Tuhan di bata Jehovah manami. Dang alani burju nami tuho, alai tuk suddo burjum tuhami ale Tuhan. Alani ale Tuhan, molo tungadong akadosa namin nagodangi, marpamuati maroham, salpuhom may ale Tuhan, asaw naktarabat asidot holong ni roham na nagsijalon nami dope, di bagasan ngulo namyon. Ale Tuhan di bata Jehovah manami, upasatami tuho, huriamon, mulai siyan akaruas ale Tuhan, na met-met na magodang, terlumobi aka na tua-tua nami na unggadyang umur na diliak ko ale Tuhan, na maraminggo di jabu noaeng manang nadohot di ngananon, tuho mahupasat kami sa luhut na, asaho mamasu-masu kami, mangalean hahipason, dohot aka gadyang niumur, padaohon sahit-sahit terlumobi, virus corona padaw siyak kami ali Tuhan. Macay mabir do kami si pata ali Tuhan. Alay mo lohingot kami, hodo Tuhan nami pargogo na suatu dosa dang mabir behami. Padaw mudo siyan kami sa luhut nay. Nang diaka naposom na mangula di tonga-tonga ni Huria namyon gemi kasih karunia. Ima amang japorman saragi songon pimpinan jemaat, songon ni amang Kriston siahaan, inang boru marpaung dohot inang boru huta barat. Tuho matoktong hupasat kami nasida le Tuhan. Asaho mangalean gogo, pangurupio do hahipason. Di na padimudimun huriamon ale Tuhan marhite akaruasmu. Pos dorohan nami ale Tuhan. Leanomu diak kanaposomon gadyang niumur dohot hahipason. Tuhan di bata Jehovah manami di bereng jala di tatak podo saunari. Gereja namyon dalam masa renovasi. Molo hupikir kami siyang gogo nami daktuk, gogo nami ale Tuhan, lau pasiduk koni. Alay huboto kami hodo par gogo na suatu dosan. Mangalean akagogo, tutukang na manukang ale Tuhan.
mangalean bisuk tu pemborong, mangalean sada ni roha tu panitia renovasi, jala mangalean akaroha tu ruasmu asa olo mangalean akan aku pinasahat mi tuhami ale Tuhan sebagian lau dana renovasi nami. Buka roha dok pikiran nami ale Tuhan. Akan naong ditopot na posom tu bagas na sidabe dohot panitia renovasi. Toktong manasida pe ale Tuhan. Boy mangalean asa boy sidung. Gereja namion ale Tuhan bagasmon ditik kinaong ditottuhon. Tuhan di bata Jehovah manami. Akadat danak nauk pinalumay homu tuhami ganuk marsadasada di keluarga. Kupasat kami toho setong maho mga ramoti. Dia kaya nakon nami na tonggo pe belajar online. Toktong manasida ale Tuhan rajai. Asa di porluhon nasida marsiajar ale Tuhan. Dia kaya nakon nami nak tamat dang dapok karejo. Patudu mapar karejo at tuaya kanakon nami. Asa dalam martaba-taba las ni rohanami. Tuhan di bata Jehovah nami pasahaton nami do tuho. Yanakon nami naeng mangihuton CPNS. Tuho mahupasat kami asa boy nasida ale Tuhan dili ako persiapan sesuai dohot ujian manak testing nanay sidalanan nasida. Lema di sinasida ale Tuhan roha naulo tong mangguruhon akan naporlu tu siya ale Tuhan. Ya kaya nakon nami naog tang umurna anak dohot boru ni huriamon naso dapat rokap dope patudu masih rokap ni tondi di nasida bele Tuhan aido jajim dihatami dak pasobomu sahalak jolmai alai lianom mudo si rokap mitodina hombar tulomoni roham pasahat mai tu anak dohot boru ni huriamon asa toktong lamar las ni roha hami akan atorasna nang ianakon nami Tuhan. Tuhan de bata Jehovah manami udang doa ka ruas ni huriam namar sahit. Pasat kami matuhuali Tuhan. Asaho na mga pehot tangamu na badiyay. Asaboy na sida malum ale Tuhan. Ima di inang nyonya elehu tapea burtobing. Amanami te asiregar. Dohot yanakon nami Johani Gultom. Nang naposom LS Dr. Gigi Epa Tobing. Dohot akalan na asing musyali Tuhan naso hagwarak kami jalan naso huboto kami. Upasahat kami tuho asaho mangalean ubat na cocok tu sahit na sida. Ay huboto kami hodo pad daw ni nasumurong ali Tuhan. Daw ni maakan na marsahiti asaboy hipas na sida. Jala homa mangalean rohado pikiran na torak tu na sida. Asaro na sida mangido hamamalum misait na sida tuho ali Tuhan. Tuhan di bata Jehovah manami diaka nanami dohot amanami nong gadyang umurna na suboy bero tuingananon marminggu dohot nami hupasahat nami nyonya si hotang boru tabarat nyonya ceha si hombing boru si morakir nyonya MJ na 70 boru manurung nyonya si manjunta boru hutagalung nyonya si anturi boru pusunggu dohot amanami empohan tuho mahupasat kami ali Tuhan dohot aka naso hagwarak kami hupangido kami tuho laptabay dinasida gogo do pangarupion ali Tuhan ay hodo pargugo naso hatudusan Tuhan de bata Jehovah manami pilihan ako pasahat kami nakin paso-paso may ali Tuhan asaboy dipakai huriamon lao sudi akan naporlu nanaeng si tanggulangan ni huriam ali Tuhan asimaroham di hami pakai masih pareon nami dinaro na posomian non paturiason hatami di tonga-tonga nami liam madihami rohadu pikiran na torang majalo hatami asa hatami mian di bagasan rohanami jaloboy hupake hami di bagasan ngulu nami siap hari asa unang mga sahod diri nami sa diri hami ali Tuhan asa toktong mga sahon home hami di bagasan ngulu namion nang naposom ali Tuhan nang manariasok katami toktong mapasu-pasu lian bisuk tu naposomon asa buya li Tuhan huat tu si hami hata naong hinatahon ni naposomon di tonga-tonga nami
Om matangiang pangiduan nami tuhali Tuhan. Asima roham dihami, jalo matangiang pangiduan namion, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan si Pangulo hami. Amin. Neng manomu-nomu hatani tu hata na pinasahat ni naposona marede hita sian bukwede 154 ayat sadaro di 2 rap jongjong mahita. Sadarwata martang yang mahita. Pasahat ma isini roham. Tutonga-tonga nami ale Tuhan. Aido gugu di hami. Asa margugu hami. Perdagingon nang di partot dion. Madalani dang ni pergulmiton ning ulu sigano pare ramoti ma naposom nalaho patariasson hatamon todim to di purbadia dohu pangasao kami ramoti ma ruas ni huriam naung rade laho tumangihon hatamon asang giat margugu hami margugu nasida mangulahon ulaon na jala mangadopi akkana masa ngulu ni nasida ganu marsada-sada asima roham ali Tuhan tangihom matang yang namion marhite-hite Yesus Kristus Tuhan name amin putul mahamu. Ihamu amang inang Salam madihita salukna. Selamat hari Minggu. Tungpe akka dongata amang inang namenyak sihon acara perminggot tasadarion dengan nabi saya sehat-sehat kita diramoti debata kita di pasu-pasu Tuhani kita. Berita nauli ima nalau si begeutta di minggu sadarion.
Tanauli na sinurat ni si Markus bidualu ayat 27 rodi ayat 30. Kahama di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Dungi borhat ma Jesus rap doho sisian nai tua kahuta mardonokon Kaisarea Filipi. Dala di tonga dala ni disukum ma akka sisian nai inna ma ise doau idokalak. Jadi dia lusinasida maibana. Di Johannes padidi do didokalak. Na deba madok si Elia. Nasing muse sahalak sian akka panuri rangido. Tungi isukun ibana ma nasida. Dia hamu ise maau di dok kamu. Jadi dia lusi si Petrus maibana Kristusido. Gabe di popai mana sida unang di pabuah-buah ibana tu halak. Jadi dibuka ma ajari nasida. Ia anak ni jolmai ikon udang do si taononna. Ikon bolok konon niaka si tua do hot malim do hot si boto surat do ibana. Taos pusaon na do. Tungi mula ma ngulu di hari batuluhon. Patardo di pabuah hatai. Alai diarao si Petrus maibana, di solsoli maibana. Alai humusor manggo ibana. Panot noti ma akka sisian nai. Pisang ma si Petrus ninna ma. Laho mahane bulis sian lebukon aidang na iparhoko na di debata akana di jolmado. Laos di joma natoropi rap dohot sisianna di dokma tunasida nasa na gyot mangihut tonahu di suadahum madirina ma silang na tuibanai dihutom mau ay nanaing paluahon hosana mangagohon sado alai naguan hosa ala niyahu doot ala ni barita nauli ido palua hosa ayahama atong gunana di jolma nang liat portibiod diomo anggomago do hosana ayaha do natarlehon jolma bahen tubus ni hosana asamolo adong na maila alaniau manang alani hatakipe maradopon bangso pangalakup jala pardosau laos maila do anak ni jolmai sugut maka tidak ko ni dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot
suru-suruan akka nabadiai. Amin. Ido sahakna. Tongon tema ni jamitaon ima Kristusidoho. Damang dainang nanihawolongan di bagasan Kristus Yesus. Aing do botoon ni Yesus ise do ibana di dok halak na torop. Terlumubi no aing asai gudang akka halongangan na binahenna na toropi. Dala perikop ni jamiton pengakuan nasitong nabonar panadayota taringot ise do Jesusi di rohatta di ngolutta pasai peting jala manutuhon behado pabahenatta behado sikapta maradopon ibana. Bahwa ternyata gudang do natoropi na asing ragam panadayon na taringot ibana. Taringot tu Yesus. Turpuk jami taon takas do dok dison deba halamat dok Yohanes berdiri doho nasing madok si Elia na debanari madok sahalak sian akka panurirangi. Ala dong suku-sukun ni Tuhan ni. Maradopon sisian na. Ise dohau di dokalak. Damang dainang molo tapahiutihu do jala tarimangi taringot ise do Yesus songon na di do ni akan atoropi. Taringot ise do Yesus tu na tarsurati. Memang dak pitor ni salaho ni. Ayolah nima ra panadayon ni natoropi. Taringot tu Yesus. Halak kita nuang na pungudison molo husukun sada persada asing-asing dora ulusta. Ay diak kahalak namar dongat to Jesus naung jonok tu ibana naung liling mardongaton ibana. Naung secara langsung mernida akka halonganan na dibahen ni nasida, na dibahen ni Tuhani. Ima akka natoropi, dohot akka sisianna. Tong do marasing-asing. Panadayon na taringot ibana. Tung sa suku-sukun taringot ise do ibana di sisian nai.
bahwa ternyata holan si Petrus do na mengalusi dalam adok idoho. Ihamu damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Nang hita salu natai. Kata na ruar sian pamangan ni si Petruson, nani dok na Kristus idoho, au sadiri mangatusi mangartihon dada holan hata sabing nani dok nai. Alai memang panadayon na bonar nasitong di si Petrus sadiri naung masailan mangihutto Yesus. Salah satu murid terdekat Yesus adalah Petrus. Kaya anak kota adok maopat, na opat ope, asing-asing do panadan na kan, dayan na tuhita kan, tapi songoni do tong tu anak kota, nomor 2 burjuhiyat juga mangbah, si nomor 3 jugal bau don, bahasa Inggrisnya the guilt of the bundle. Alaido kesaksian ni si Petrus nama dok Kristus idoho. Berangkat dari pengalaman rohani, pengalaman iman secara pribadi si Petrus, sehingga ia mengatakan Kristus idoho. Tu peniliakku taringok tu perikop jam itu. Naung dirasahon si Petrus mah pengalaman-pengalaman rohani mangihutut Yesus bana ruar hata sian pangan ni si Petrus nama dok Kristus ido. Dalam memang molo tapayuti do sejarah perjalanan kehidupan ni si Petrus memang sangat unik. Dalam perjalanan kehidupannya Petrus pernah menyangkal Yesus. Bahkan dalam perikop ini pun Petrus berpikir secara duniawi bahwa tak mungkinlah seorang Mesias Kristus taonna disiksa, menderita dan akan dibunuh dan mati. Aida benar mulu di perikopon dipicang Yesus di mana? Tangson pikiran mi Petrus. Pikiran ni duniawi do pikiran. Nahudokon pikiran ni kerohanian do haporsiao do Tuhane. Namun pada proses hidupnya dan pada akhirnya si Petrus begitu komit setia berkorban sampai mati dengan cara tak wajar. Semua itu atas dasar pengenalan yang jelas, tepat, benar, dan berangkat dari pengalaman-pengalaman rohani secara pribadi. Petrus bersama dengan Yesus. Sehingga Petrus berkata, engkau adalah Mesias, Kristus ido. Intinya Bapak Ibu Saudara-saudara,
penting bagi kita di dalam mengikut Yesus untuk mengenal lebih tepat dan benar tentang siapa Yesus bagi kita, pribadi lepas pribadi. 30 tahun kita ala Kristen ade. Mulai opukta na hinape nunga Kristen rade. Alai merhiti hatani Tuhanon, adong pencerahan di hita. Tongon pengalaman si Petruson. Oh, lu tahe ai si doji si dinguluku. Ya sebatas kita beribadah, berdoa, katakan orang Kristen tetapi belum merasakan pengalaman rohani. Aido na dirasaon na toropi. Yohanes pedidi doi ninda. Iya doi ninda. Manang sada sian panurirang ido inna. Poin pentingnya adalah milikilah pengalaman rohani bersama Yesus. Maka kita akan menemukan jawaban. Moladong suku-sukun. Isedo Yesusi tingolum. Odo na paling penting diodol hon marhite hatani Tuhanon. Dua hal penting yang hendak kita renungkan Bapak Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Nalaho si pahusor-husorota di bagasan rohata nang ngulutta damang dainang nani haulongan. Aparjulu pengalaman rohani bersama Tuhan, berjalan bersama Dia, telah merasakan pentingnya kehadiran Yesus dalam hidup kita. Itu sangat menentukan jawaban atas pertanyaan isedo Yesusi dingulum. Dina perjulu ikonadong do pengalaman rohani di hita bersada-sada. Dapat dua hon nasa halak naung takas manada Yesus. Jalan naung mengalami pengalaman rohani bersama Tuhan, berjalan bersama dengan Tuhan, telah merasakan pentingnya kehadiran Yesus dalam hidupnya, akan mampu menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut Yesus. Molodang dak tolap pita damang denang. Halinai nasa halak naung takas menada Yesus. Punya pengalaman rohani bersama dengan Yesus. Maka ia akan mampu menjalankan perintah Tuhan. Menyangkal dirinya, memikul salibnya. Yot mangihutod Yesus persuadahon do dirina jala dituhu do silang atu ibana lapatanna damang dainang panadayon nasitong jalan abunar taringot Kristus idoho mabaen ibana tugu setia rela berkorban demi Yesus sekalipun tersiksa, menderita,
bahkan sampai mati. Iswadaho do dirina. Onna idok ni tuhat tadi son di ayat 34. Nasana giot mangihut tonau. Wadahum madirina dituhuk mas hilang natu ibaneh dihut mau. Tamang dainang golongan di bagasan Kristus Yesus. Wadaho dirina lapatanna dang dipangasahon be habis taronna hamoraonna alai Yesus itu marhuraja di rohana di pikiranna do di ngoluna. Tongon padohon ni si Paulus di Kolose bidu tulu ayat 15. Daladame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Dok domuse huhalupahon na dipudik. Keahi akka na dijolok. Dan Paulus juga pernah berkata, diriku bukannya aku lagi, tapi Kristus dalamku. Jika kita punya statement mengatakan, kau adalah Mesias, Kristus idoho, maka itu akan sejalan dan terbukti kepada kesetiaan mengikut Dia. Padok ni si Petrus Kristus idoho ima panadayonna ala naung takas di ida ibana sadiri. Dalanunga di daibana pabahenan ni Yesusi di ngoluna. Pengalaman rohani dengan Tuhan manot Tuhon panadayon nasitong isedo Yesus di ngoluta. Marhiteoni tarida do bohado papahenatta maradopot Tuhani. Kalau Tuhan itu biasa-biasa aja dalam hidup kita, ya nampaklah itu. Marminggu sumarminggu, PPKM, Corona, bisa dalasam may. Alay memang kesaksian na tugu Kristus idoho nina. Anang behabe adong do pengurbana disi. Adong do kesetia disi. Mangihuton Tuhani. Anang isi halak naung takas manada disi. Bataridahod do Bataridahod dui marhitehon pangalaho nasitong pabahenan na nabonar jala di parsuada do dirina dada holak kata alai mardongan pabahenan adong doy deta aku mengasihi engkau Yesus dengan segenap hatiku ninna sambil angkat tangan tak ijabu
tangan yang terangkat tadi yang memuji Tuhan, aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hatiku. Tangan nau dotong lalu tuinatai banakonna. Mari kita renungkan, Bapak Ibu, saudara-saudara. Kenalan kita terhadap Yesus dan siapa Dia, kita bisa temukan dari pengalaman kita secara rohani dengannya. Saya percaya, posdoro aku, akahita na punguison, namadai, pangaramoti, pasu-pasu, tabasa, yang siap Tuhani, unang taparsuadai Tuhan, amangina. Molo izin hukaiton nakkepeng jo taringoti. Semakin ni taringoti ho hepeng, makin tergembok itu sakunya. Terkunci itu. Tetapi sentuhlah hatinya dengan firman Tuhan. Dengan sendirinya gembok itu akan satu persatu terbuka. Dan memang soal memberi, Bapak Ibu, saudara-saudara, tidak ada paksaan. Apalagi mengalih Tuhani. Diuka itu sautik taringot tu jami tahun do konteks pembangunan renovasi gereja tahun. Kahita naung alami pengalaman rohani bersama dengan Tuhan. Tak akan hitung-hitungan memberi. Dia sudah siap dengan firman Tuhan, yang mengatakan nasa nagiut mangyutonau padahum madirina dituhuk ma silang natu ibane dihutom mau. Penutup jami tahun, pertanyaan penutup. Isedo ulumuna. Amin. Martang yang meda. Mauliate mahali Tuhan. Nau kubege hami hatam marsaringar di tengah-tengah nami. Macai liling donunga hami mangihut toko songo sisiamu ala Kristen alai keterbatasan nami juk dohami tang dope tumakas menedaho nyan martangiang dohami alai ganggu do rohanami di bangidon nami ditangyangi marminggu dohami marsaur dohami doto jahami dohatami alai alani ingulun kebe ganggu do rohanami ali Tuhan alai marhiti hatamona ali Tuhan naing donyan dayon nami dayon nami pabainamu takas takola simang lolong nami bangida
alai si malolong ni hapor siaw nami. Asa songon padok ni si Petrus. Idoho. Songoni manyan nang hami. Di ngulu nami ganuk bersada-sada. Hodo Kristus di hami. Hodo namangalehon akka na pinangilu nami. Siya kodo pasu-pasu na muliutus. Siya kodo haroron ni pasu-pasu. Na macari ko di ngulu nami. Asih maroham di hami ali Tuhan. Sayang gia ma panade nami marhite. Hatamon diho. Takas bonar. Dalam marhite honi. Danggang guberohan nami. Adong pengorbanan. Don nami matiki pikiran roha. Nang sibabainan nami. Maradopoko. Terlumobi huriamon. Asih maroham dia hami ali Tuhan. Ramoti hami. Ganuk mersada-sada. Yaka amang inang. Keluarga nasida. Usaha nasida. Yanakon nasida. Akka nasinakap ni roha nasida. Pasau may songon lomo ni roham. Asih maroham marhiti anak Yesus Kristus Tuhan nami. Naung martangiak kami tuho. Amin. Yamu damang dainang nani haulongan di kuasa Kristus Yesus. Mahita jong-jong saluna. Apa homa di bagasan rohata martangiak kita. Jama hatani Tuhan. Tongon gokon. Tuhara daun. Ada deun gabe. Dan itu Tuhani. Asam holo di bagasan Kristus halak. Natinoppa. Nai baru mai. Tunga salpu pangalaho na rubi. Gabe nai baru. 2 Korin bidu 5 10 bidu. Amin. Tai deoma ta puji de batatai. Ta puji de batatai. Dohot anakna Yesus. Nang doni purbadi api. Rasa bagasan damai do las ni roha. Dalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhata. Asi ni roha ni Tuhata Yesus Kristus. Dot holong ni roha ni debata ama. Dot parsaoran dito di purbadia ma. Na mangaramoti hamu siat tikion sugut saat rodi saliling nililing na. Amin. Tuhata ala nong silpul acara kebaktian to. Mau lihat madihita salukna. Salam madihita salukna.